Hurian itu hatta, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu pas 15 hondung Trinitatis, manang hasi tulu sadauni debata, doho topik, nunga dengan saluhutna di bahen Yesus. Tapada di maruhata mamuji debata, marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumopalangit, dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan, taringo tu dosata, hamu ale akka dongan, molo songoni dihaholongi debata hita, ikon dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo nasuhatu dosan jala para siroha. Hupa serep hami rohanami di jolom. Jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggalhon hami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam nabadiai. Saipayan mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbue nadenggan hami. Hupangi dohami saluhut nai.
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde hita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguon, ima sian buku rombi 2 ayat 8. Alai dang tarhalomohon debata akka parroha daging. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulahon nahok bartu patikmi. Amen. Maredde hita. Tatopoti madosata di adupan ni debata, martangi ang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banua gijang, pargugunaso hatu dosan, pardinggan basa doho, jala rodi saliling-liling nado asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang beingot akka dosa nami. Ajo dohami mardosa maradopon ho, jala jo do husungguli hami rimasmu, marhitesian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ho ali Tuhan debata hatuan nami, paluahami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigi mahata baga-baga taringo tuha sesaan ni dosata. Para siroha jala pardinggan basa do Jahoba. Labba tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahen tuhita hok bartu akka dosata. Jala dang dibaloson tuhita hok bartu akka hajahatota. Sungon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka namaka biari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Maredehita. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di ari mingguon, ima nanienet sian buku pesalmen biddu 125, ayat sada rodi ayat 5, tajahama marsika sorin, ede hananakok, akka namarhaposan tu Jahoba, songondolo sion donasida, dang tagamon humordit, hot do tahe rodi saleleng lelengna. Aidang tagamon tong madedon tukot harajaun ni hajahaton di atas parjabaran ni akka partigor. Asa unang lao tangan ni akka partigori tu hageduhon. Alai anggo akka namanibil tudalan nasida sadiri akka negadiuki saina togihonon ni Jahoba do nasida rapdohot akka siula hajahaton dame masonggop ianggo tu Israel ima sahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amen. Maredehita. Lord
tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama parguguna sohatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siato di parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama tetar pazal do ibana di hau pinar silang, na tua tubono toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai parguguna sohatu dosani, di sima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, jala adon sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, doho dihasesaani dosa, doho dihatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amen. Tabigima ede pujian sian punguan ina maranata diuduti ama partukoan.
Tikting namasa di Huriata di mingguon 8 September 2024 parjolo dak danak nasorang. Di basa-basahon tuata do sada dak danak boru di keluarga Haris SP Simanjunta Inang Boru Tampu Bolon. Nah di hari Selasa 27 Agustus 2024 inganan nasida di lapangan tembak Wi Onom Paduahon ruas Nataba. Tajalodo gabe ruas ni Huriata Ima keluarga Erikson Gajah Inang Desi Indah Kartika Sari Majalo Pasu-Pasu Pabagason na di hari Sabtu 8 Juli 2020 di HKBP Pandan Kota Resort Pandan Kota inganan nasida di perumahan Green Lake Cibubur Blok C nomor 2 Pondok Rangon Manangwi 2 Patuluhon ruas Parguru Sadarion Tajalodo gabe ruas Parguru Ima keluarga Maringan Tobing Inang Susita Sari Rabdoho Tolu Ianakon Nasida Sada Bawa 2 Boru inganan nasida di Taman Kenarin Nusantara Blok MG 2 nomor 20 Sia Jalan Alternatif Cibubur Cikeas Nagra Bogor Manangwi Sada Nanaeng Marbagas Tikting Parjolo Dohod Paduaon Neng Majalo Pasu-Pasu Pabagason Ma Samuel Josida Sinaga SH anak ni Amang Situa EM Albano Sinaga SE Tubuni Inang Situa Eli Sarmawati Boru Saragi SH MSI ruas ni GKPS Cijantung Resort Cikoko Sian Huta Jalan Rambutan nomor 10 Walu RT Tolu RW 10 Kelurahan Baru Kecamatan Pasar Rebo Dohod Orwana Rud Eodia Rodearni Boru Simbolon SAK Boruni Amang Situa Priston Simbolon Tubuni Inang Rike Mita Boru Purba Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Abdurrahman RT 10 Sada RW 5 nomor 14 Bulak Sere Wi 10 Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 14 September 2024 di GKPS Cijantung Resort Cikoko masuk pukul 8.30 WIB. Palima ruas Napida mulai sadariot Pida Huriado keluarga Lois Rudi Sidabutar Inang Mercika Dewi Boru Marpaung Rabdo Tolu Ianakon Nasida Sada Bawa 2 Boru Pida tu HKBP Cijantung Resort Cijantung inganan hian di Gang Kapu RT Tolu RW Pitu nomor 25 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manangwi Sada Paonopon Ruhut Parmahanion Pamisangon Manang RPP Mamuka Saderion Hona Ruhut Parmahanion Pamisangon do Jose Leonardo Pasaribu Ala Marbagas So Pangatoyan ni Huria Maringanan di Jalan Nurul Yakin RT Pitu RW Walu nomor 10 Sia Manangwi Sia Papituhon Tupak Tuhaperuan Operasional Huria Sadarion Minggu 8 September 2024 Patupaon ni Huria do Papungu Pelean Tupak Bahan Tuhaperuan Operasional Huria Siganup Bulan di bagasan amplop tapasahat masian las ni roha songon parbue ni hapor seota. Pawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Sadarion Minggu 8 September 2024 dimulai ma parsiajaran Marguru Malua maringanan di GSM Gloria lantai 2 masuk pukul 10 WIB nani uluhon ni pandita laos diuduti ibadah khusus Manang Ipsus masuk pukul 15 WIB. Pasiaon Distrik Walu DKI Jakarta hari Senin Sia September 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do Kompen Pandita Sedistrik maringanan di HKBP Kebayoran Baru Borhado Panditata Mandohoti Ulaoni Pasapuluhon Partangyan Week hari Selasa 10 September 2024
patupon ni Huriado pertanggungan wik sada 1 wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabu ima ruas wi onom pas 10 sadaun Dewan Koinonia kunjungan gerejawi Gor Ama hari Sabtu 1 Selasa Pitu 1 10 September 2024 Borhado punguan Kor Ama patupon kunjungan gerejawi tu HKBP Ambarita Samosir. Kunjungan gerejawi Kor Wi 12. Sadarion Borhado Kor Wi 12. Patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Titing pas 12 on Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyang ta akar ruas ni Huria na di bagasan Persaiton songon naung tarsurat di tikting ta. Pasapuluh tuluon boa-boa. Ombar tu program kerja ni Huria tahun 2024. Marhite tiktingon pina ngido tu sude ruas ni Huria. Asa tapasat bema pelean tahun tu Huria manang tu situawi nabe. Pasapuluh paton Panitia tahun Okumena inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024 hari Rabu 10 September 2024 Patupando rapat koordinator panitia masuk pukul 10 siawib maringanan di konsistori los titingon ma nagabe undangan tu sude koordinator asareta mandohoti rapoti daftar guarni ruas naung pasaton spontanitas do persembahan kasih boy mata jaha di tikting-ta. Songoni ma tikting di minggu ta sadarion aka tikting mangihut na mangihut boy mata jaha natar surat di warta jemaat. Mulai teh. Tabigima ede pujian sian wik 10 sada. Roh Tuhan,
Di nama red dehita laos tapapunguma pelian sada a dohot sada b. Dami ni debatana sumurum sian saluhut naroha.
Ima namang gohi, manugu-nugu, mengajari, mangaramuti ate-ate, roha doh pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu. Horas madihamu. Tatangi humajolo hatani di batadi hita di permingguata minggu pas 15 hudung Trinitatis sadario ima matar surat di Markus pitu ayat 24 sahatu ayat 27 hujah madi hita boru Kanaan dungi borhat maibana siani lau tuluat tirus jadi dibongoti masada jabu naing ma unak terbotoi di rohana alai dak terbahes sabuni ai dak pigedan dibigisada inaida baritana partod dinahudar do boruna gabe Roma ibana marsinggang tujuluna perbegu do inai sian bangso Siroponisia jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna alainin na do mangalusi loas jolo bosur akadat danak aidak tama buaton si panganon ni akadat danak lau madabu hossa tu jolo ni akabiyang alai inana ido mangalusi ido ni Tuhan alai dohod doaka na dituru ni mezai alai dohot do akka biang na dituruni mezai mangalang na pinapisikon ni akadat danak gabinin nama tuinay ala ni hatami lau maho nunga ruar sibulisi siya burumi lau matutu na sidamuli gabi jupak sama burunay modom di podomanna nungar war sibulisi halak nanengel huhut nangungu dungi borhak ma Jesus Moses ya luat tirus lau sian Sidon sahat tu tau Galilea mamulus ya tonga-tonga di luat si 10 hutan jadi dibuan matujulona sahalak nanengel huhut mangungu dielehelik maibana asa dia pehon tangan natusi jala dibuan maibana tusada nasuhi holang sian natoropi dijulukom majari-jarina tupingkol ni halahi dungi marsitijur maibana lau majama dilana laos manaili maibana do pak gijang marhosa gudang ma dungi didok matu ibana hepata nama dok muka ma jadi muka matutu perbinigian har manang ihot di dilana gabeti kosma pakulingna jala di popai manasida unang di pabua-bua tu halak alai lam diorai lam gugu manasida mamarita hossa jadi longang situ tu manasida nin nama nunga denggan saluhut di bain ibana gabi marbinegi doaka nanengel jala na mangungu gabi makatai di bain ima saham
Hamu huria na hinaholongan di Tuhan ta Yesus Kristus. Ia hapunan manang topik. Hapunan ni jamita di hita. Di mingguta manugutoni ma. Nunga dengan saluhut na di bain Yesus. Yesus menjadikan segala-galanya baik. Topik nama cari kodon hamua kadongan lam atusata lam hanguluhonota jala lau radutata rikot situtu buasa rikot situtu asa saluhut na humaliang hita jolma na di tempat to debata di sekeliling ta di na humalia kita mamereng na niula ni Tuhan Yesus nama cai dengan situtu itu dah terjauh hita patupahoni songon huria songon halak na porsea dia may berkita di patu-patuhan Yesus tadahalongangan lau pamelupon boruni siropuniki manang boru kanani na sinonggopan di sibolis dohot na pamelum na nengel jalan ngungui adong ko perhitian nada dia maperhitian na dung dipatupai sudema nama merengi longang jala sudema katidakon nunga dengan situtu di bain ibana sude dengan adong ko perhitian na isemai iba burukanani isemai ima jolma na perduli tu nanengel jala nangungui na perduli jalana empati mabuan nanengel jalana ngungui itu Yesus. Jaidak dengan sendirinya Yesus patu pahuni. Muluso dibuat boru kanani, muluso ro boru kanani mersinggang jalan mengilih-ilih gimana, dangau terjadi hamelumoni. Muluso adong na perduli tu nanengel jalana ngungui, dangadong na empati, dangau terjadi hamelumoni. Di bereng na toropima dungi sudema makatidakon bahwa nunga dengan saluhut na di bayi Yesus itu dah dia manani dokon na di son isedo jolma perhitian di Yesus asagabe akan atorop na humalia kita makatidakon nunga dengan saluhut na di bayi Yesus dia may taparrohahom majoy pisteltay ima adong hamwa kadongan na didokon na ima na marhaposan tu di bata boru kananipe na marhaposan do tu di bata marhaposan tu Yesus na perdulipe na empati tu na nengel dohon nangungui na marhaposan do tu Yesus luar biasa do istilah na dipakai di epistel tai molo di terjemahan bahasa Indonesia ima nyanyian ziarah bagi orang percaya nina tak kola porsea alai na marhaposan tu debata na marhaposan dia do nani dokon na di song yang go halak perhitian ni na dipakai Yesus na dijauh Yesus lau patuluson ulaon karya keselamatan di purtibion ima halak na marhaposan do dak cukup pola porsea tau enggo hita suding ngakana porsea hita kan sudedo hita makatidakon au porsea
Akkai demunai pe luar biasa do. Odo pe huber tabuni hubege tabuni edde nasa taunon. Di Cibuburon. Ate. Alai unang songon istilah ni halak Medan unang itormengkek kamu ate. Ina maranata ama pertukuan. Dohot wek 10 sada. Luar biasa demunai. Ate. Lapatan na kualitas ni suaramu macadenggan. Dinamika na pedenggan. Penghayatanmu na pedenggan luar biasa. Jangan kena percaya kita. Ale dak cukup. Tak cukup. Ayang ko holas soal percaya do. Jahahamu ma ima Jakobus 2 ayat 10 siai. Percaya do hoa dong debata sasadasa. Dengkam mai. Alai boto hamuma akasibulis pe porseado tu debata akasibulis. Jadi mulu adong jol mana ateis dak porsea tu debata ngau jahat isi sibulis. Beido dah bagari sibulis porsea. Alai persoalan na sibulisi dang marhapo satu debata. Ayang di pesalmen 125 hamu akadongan hadidok disi. Anggo na di pesalmen 125 istilah na dipakai habetah ninna. Dang aman. Aman percaya. Bahasa Yunanina pistis percaya tidak cukup. Alaya batah ninna. Marhaposan. Takia sibulis marhaposan tu debata. Dungi di hata marhaposan adong godisi hamuak kadongan istilah na dipakai. Amar ninna. Akwein. To trust ninna. Ane dokona obedience to obey. Taat. Dangok kya taat sibulis tu debata. Dangong obedient tu debata dang ado. Gari ala mangalo di mana? Aung jago minne mana dotong. Raja Huba Iban Wagijang Raja Udi Purtibion. Idong gue doko sibolisi. Marhaposan. Saunari. Jol manaha marhaposan dohita tu debata. Manangupos dorohatta tu hepekta. Tu dekikta, tu ale-aleta, siat tu debata. Aido lapatan ni patiki ikonu biar rohatta, jala humolong, jala upos, mida debata, asa mida nasana adong. Ido na marhaposan. Dungi muse adong gua kana dipake, dengkad do berengotta pesalmen 125 na 5 ayati. Di ayat tului halak na marhapo satu Jehovah didok disi partigor. Nata buat terjemah bahasa Bataki. Udeng kasih bahasa Indonesia. Anggo di pesalmen 125. Ay dipakai istilah dan dipakai disi hasadakim ninna. The righteousness. Di kayo sune ninna di atas Septuagintina. Na adil. Halak na perhapo satu Jehovah jol mana adil dui adil righteousness justice ido sada nilai di halak na marhapo satu Jehovah parohaw kita on keadilan ni mamangaleo tu sa halak nagabi hakna unak taleo sesuatu tu na soberhak unang taleon nagabi hakna. Ido na adil. Jala jojodo tanpa tasadari hita dang adil ala sidabuhi hita. Dia masih idabuhi. Tabereng majupa mana di jabuta. Adong ko sipatan na tua-tua. Tung hibul dolileo perhatian na. Tu anak nga naumuli, naumalo.
naung ganteng. Anggo tu si dili rohana. Alai adong anak nga, danga pala uli. Apalagi ada kebutuhan khusus muse. Dan ilo perhatian na tuson. Holat tu anak nga nabagahido, nagantengido. Tu boru na uli jalan amalo. Alay mo lo hurang uli ni boru na udagi parayon. Hati-hati. Unang gabi sida buhi. Gariala ikol leonotta dugumodak perhatiatta. Tuhalak na berkebutuhan khusus. Kita harus memberikan perhatian lebih kepada mereka yang lemah. Akan pugus, akan kurang perhatian. Alai molocol mana sangat nagudang perhatian na. Bayi na mahibat na perhatian ta. Ang gosongoni binereng di pesta. Dangi, aung mapijabat pengulihon anak konna. Bajai romasol mabasudi mangumay na tay. Hapay na tay pelongang. Ay si don naing. Atit na ibaga sa rohana. Herekonin na rohana. Nga gabi sesa. Duhuk bada nga. Ay suitad day na tay. Alay di umbabuti. Berak kita dah. Dungi musena patuluhon. Berak kita. Di ayat pati. Orang yang baik ninna. Anggu itikos deh. Hetiba. Top. Nadenggan. Tobim for those who do good. Siulan na denggan. Niada nga pala tu hita raja mitao na tu halak go. Ay go hita nga kasiulan na denggak kita. Akan atigo rate. Akan amarhaposan. Alay mga rata-ratay. Na mga rata-ratay pangatusyot tado. Bahwa di jauh debatado hita perhitian na. Asa sude purtibio mamereng na niulan ni debatan adengkan. Jala muse di ayat opati di dokod di si hamu kodongan si ujur marroha na ujur marroha. Orang yang tulus hati lisarim ninna di hata junani. Those who are upright ninna. Naujur marroha. Tulus hati. Jala memang. Jol mana so tulus hati na munafik na maloani. Na maloan. Boy doon mampu doon. Manarik bibir tulus sentimeter tupudi. Alay di bagas rohana. Ay manguludo pebayon. Inna. Alay ang gubibiro nung ay tarik 3 sentimeter. Yung mamuse. Hati-hati. Halak na marhaposan tu Jehovah. Ima jolma parroha sisangujur. Tulus hati. Dan munafik. Jalaber kita maburukan anonway. Oma na marhaposan tu Jehovah. Anggo di Mateus 10:5 di patorang go di siyan na daw do pe nga medyo imana. Ale Tuhan anak ni si Daud asiro hamdiau. Kyrie eleison. Pity on me. Asiro hamdiau. Hape tu luat tirus do da Jesus. Ay di ayat 24 di dokod di si hamu kadongan dungi borhat ma Jesus ditinggal honi mana ma. Lao may mana tu luat tirus. Dakutani halak Jahudi noni. Akka hutani akka perbegu dui. Hamu kadongan. Berek kita ma. Alay Roma burukanan iboto. Na nagsip-sip mo imana, lau istirahat, ala na Tuhan Yesus, loja situ tu, garimanga pedaksanga. Dungi martok karope, buado doh honok kunay berdebat do pe Yesus doh tahalak parise doh si boto surat. Ay nabuado si siami, dialo di lao siada ni oputa, dang jolo merburi na sida na sama asamangan. Lalu saya martokar di sini, dungi lau ma tulu at tirus.
laustraha. Alay adong maboto, berkamu ma, boru kanan. Dan jol mana porsiau tu Jehovah. Tapi ternyata dia adalah jol mana merhapo satu Tuhan Yesus. Sampai di dokot Tuhan ninna. Tuhan anak isi Daud. Boy di hilalahamu. Hatsit ningolu nu boru kananon. Saya unang mayalami hamui. Nasinongkopan di sibulis. Bagari jol mana soni sangkopan di sibulis dope. Mululeleng jol mamarsahit anggota keluarga diba. Amangin nama hatsit na. Dak pola na mga dua-dua tuhamu. O 40 bulan may natamarsahit. Contohnya. Waduh. Lo jahian. Terganggu sulit. Sampai buruku pe maradu sukarejo be. Hola mengurusi nunga. Ima jo contohnya. Nau kuilala doi na hudo. Terganggu. Dak kola ni hebek pe sudah. Onna sibolison muse. Wah. Dak sibolison do pe inata hola peak-peak ko pe. Onna sibolison. Macai honado tu rohakunan ni dokon ni sahalak pengacara na terberita. Aung ko sahalak pengacara na terberita si Otto Hasibuan. Tanya kok kamu matu debata unang marurusak kamu tu dua hal. Perjulu unang marurusan niat tu dokter. Paduahon unang marurusak tu polisi. Inna imana dua ih molo lek terbaik. Pai mabor hati itu surgu. Memang borat. Di boto hamurak kadongan nion nahaon na sinongkopan di sibolison. Dirajumi halak jahudi doh na nengel doh nangungui. Na soberes parsauran na tu debata. Ido asa adong ala itiki adong nama pituk tubuh di Johannes siai manukku dokan sisianai. Guru, aise do na merdosa di son, natoras na do manang imana. Johannes sia, ahai do ko Jesus, dangalan di dosa ni amanga, dangalan di dosa ni mana, alaya samar sanga bo debata. Kan itu. Anggo dia tu si Jahudi, na nengel na nungope, na soberes do parsauran na tu debata, ala di dosa ni natoras na dei, molo dangala di dosa na. Apalagi mah na sinongkopan di sibulis. Jadi mau kadang kadang beres hubungan na tu di bata tu Tuhan. Na paduahon menderita do lahir batin. Na patuluhon na sinongkopan di sibulis dak peduli di masa depan na. Gari masa kini na dak peduli balam masa depan na. Dak peduli noni. Jaladang mampu mengendalikan diri. Dang boyo paluahun diri na siap penderitaan. Dang mampu berpikir secara beres. Apalagi makatai. Dang mampu dengkam makatai. Apalagi bertindak. Na sinongkopan ni sibulis ma. Jalan na perpudi dang boyo morom. Gaur nak to ngaburngi. Uluro marsurak-surahon, margeporisoni. Balengkap ma penderita ni buti ma sayo nang adong dihamui di keluarga tate, dau ma iya te. Ang golek terbaik pada ma penginuman manusia na Tuhan ido dohono. Alay ma penderitaan na. Dungi Roma mana madapat to Jesus. Marsoba may mana. Hadirok ko ni mana. Tu Jesus siham kadongan. Tuhan urupi maunin. Ipabuah losone rohana taring tuburunay. Alay bekok kamu mah.
Parupuan ojol mana proaktif bon. Bayak ko may hutana doatong. Parupuan udah ihutana. Alay di sungguli mana mahapad dapat ni halag Jahudi taringot tu perbegu. Nasopor saya di debata Jahuba. Dirajumi do biang dang oktor dina. Hata ni Jesus. Tak tama buatut sagu-sagu siat tangan di danak asa leonut tubiang. Alay so tungi dokok kamu tu sol masuk ni. Ngasai holat tuhat tamat dokok songoni dah. So tung doho tamat dok. Bahaya. Ayah hari dokok dipo dan ni Raja Salomo bidu 15 ayat sia. Hatana labok, pau burimas, hatana koras, mabay marsi jongjong ate-ate. Begitu tuh. Daung burjuri na tau dadak marsi jongjong ate-ate na. Tua di madangawi, ang guau ramar si jongjong gua ate-ate kumuli do kosong di tuau. Biang ini mana? Bah, ngamin tak tolong iba. Nasolalay doy na tao. Ang kolalay di turijang isang gola Jesusi. Wado to kamu kay nay. Mulang madok song di biangin na. Bah. Na tuan ni dorak kalak batahon. Tu Kristen Batak peranak tah mebigi. Tak tah pingkol mebigi. Tu Kristen Batak perak. Bagari perhalado belum tentu. Alaya hamu sedok ko ni mana. Jol mana proaktif bon. Halak na proaktif bertanggung jawab doi mana memilit respons to stimulus. Stimulus do nani rokoni Jesusi. Dak tama buaton sagu-sagu siat tangan tidak danak leonot tubiang. Respons na. Bebas doi mana memilit. Jala di rokon Jesus silau menguji tarsongo dia mahora-holong ni rohani na tau tuburunai. Sahat tu dia mental perjuangan na. Ahana bui bainon na. Ido na niuji ni Jesus. Dan asalit tori leon. Daktama buato sagu-sagu siat tangan tidak danak asal leon tu biang. Di dokon hamu kadongan. Nak peditolak. Di dok. Ido tutu Tuhan. Apalati kos na dokomi Tuhan. Alay. Di panganak kabiang na siya turuni meja ido akan na merpisihan siya tangan tidak danahi. Ima lihat tuau. Ido lapatan na. Habis siya hamu kadongan. Madi doko Jesus. Anggo na didoko Jesusi, didoko Jesus tu inata parupuani, alani hatami mulak maho. Ngalau si bulisi siap burumi. Ngamelu burumi. Luar biasa dah. Ayang ko na tumabo hamu kadongan di Matius 15 ayat 27 ido. Didok. Belgado hapor siaumi inang. Baik kamu maju. Kunarios biang. Sian hata kunarios didokon ogune. Ya madam. Ya nyonya inang. Sia biang gabi inang. Luar biasa tidak. Rekognisi di pengakuan. Biang alain wan. Belgado hapor siaumi inang. How great is thy faith, madam. Inang, woman. Luar biasa doa. Natabuan muli do kontrol matiba amangin na. Apalagi upungin na musya. Ito tok tabuna. Inang. Luar biasa. Jala memang huaso ni Yesus dan dibatasi ruang waktu do keadaan. Para
si rohana sumurung go ibana. Songon na tersurat di Psalmen 126. Psalmen 126 20 ayat 20 ayat. Hodola Adonai kitop kile olam hasdoninna. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik. Kito, he is good. Kile olam hasdo, his mercy endureth forever. Luar biasa, saudara. Tidak dibatasi ruang, tidak dibatasi waktu, tidak dibatasi status sosial, tidak dibatasi keadaan. Boru Kanado na dianggap biang. Dakola di Galilea molo na ngungu jalanan ngeli di Galilea namai. Dakola di daerah Israel tu sadok portibion. Luar biasa doa amang dota mo kainang ido asa di dok kondison hamu kadongan di dok nunga denggan saluhubna di ba Yesus. Denggan kitop good, luar biasa. Jala di perjalanan ninguluta ala Psalmen 125 iman nyanyian ziarah doi tuhuta Sion dohotu Jerusalem. Anggo hita dang nalau ziarah behita tu timur tengah dang be alai mula okepek mu balau hamu tu si. Dak tu si be tu huta Sion nauli nama tu Jerusalem nama noktong rodi seliling-liling nama tu si do hita ara-arakan waeng. Jala di perjalanan ta di bagasan na ziarah ara-arakan tu surga hasonangani tu Jerusalem naik barui tu Sion nauli jod do hita pajupang. Jala mungkin berbenturan dohot halak nazahat. Songon naik Psalmen 125 ikan. Jala mungkin tergoda hita lau mangulah nazahat. Ala boy do hita mangiburu mamereng akan nazahat. Ay di purtibio jod do hita pajupang dohot jolma naginwaranna the successful sinner. Perdosa na sukses, perdosa na jaya. Mereka kamu Psalmen 70 tului. Bahat ada hira ulpuhan di Banua Gijong. The successful sinner. Jala boy do tanya purus mabigi hata ni on siam makata mabigi hata di pedita do ruas na ursu. Mangiburu ba? Ay do asadong debat zolma sa Manol Soli nga patsiw ni manatong tong makkontrak jabu brome na teme makona matong zolma no buruk hipurtibion bering jote tanggatan ni namusetong nao to ako alang magaboy gabo musedi ro kanalagon na berek kita acap kali berjalan dengan itu. Alai haposat dohita, tigor dohita, mampu dohita bersyukur dalam segala hal. Oi haristete pantote, bersukacitalah di dalam Tuhan senantiasa. Give thanks to the Lord in all circumstances. Bersyukur kepada Tuhan dalam segala keadaan. Ala buah, ala persea hita dan idokoni Apostol Paulus di Romualu ayat 20 bahwa kita tahu bahwa Tuhan dapat bekerja sama dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi siapa saja yang mengasihi Dia.
Didokko bekerja sama sian hata sun ergodoi. Sian hata sun ergodo tubuh hata sinergi. Bahwa Tuhan Allah turut bersinergi dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi siapa saja yang percaya kepadanya. Porsiado solma namar haposan tu debata di Romuelu hidup ladui. Jala berkita madiso Jesus. Om mana perpudi si persiajarat ta si turpuhon. Tu hatta Jesus mereka muda holat tulus satu tahun do mangula. Adong gozol mangula di sada huria 2 periode 10 tahun. Alai la cok terida manangah bugasna. Mulu au madok konot songo bugas ni homang mau niat tu si hawuro. Homang dak terida bugas ni. Tangong bugasna. Alayang gozol ma adong go bugasna. Gaza adong go bugasna. Au ngita dikon manangah. Jadi tatangyak ko sino di godangon. So tuk terpilih jolma nasongon homang bugas na dangaung diula manangaha alay gabi pimpinan ni HKBP. Hati-hati. Dang na provokatif po jami tawda. Alay sa halak na marhaposan. Darida na diula na. Ido hamo kadongan. Tulu satu nga tao do Jesus. Maradumangat pe daksana. Dungilaw may manatuluat tirus untuk istirahat. Paingotok kita doon, wado kita menangani waktu, time management, ma-manage waktu. Iparo nanggo istirahat sa tokit. Jadi adong ko halak na malo si Aristoteles madok. Ay buah magajak ko jami tau tahe. Dong baso tung buti. Ay kana itu saya dipikir cepeki rokok kapeng nga mangararati. Ito rin na hamu buti. Ahay doko si Aristoteles. Jol mana normal walu jom doi kerja keras. Walu zommai istirahat. Walu zommai mudum. Nina si Aristoteles. Mulu istirahat olah patanna maridi, marsatur-satur, minum kopi. Songo kamu na ingat tong istirahat do hamu merminggu kan? Mabigi udah na kerja keras. Gua hamu istirahat do hamu na. Walu zom mudum. Imana normal. Alay Roma si Aristoteles, alay suatu muruk kamu. Hari dok. Adong gocol mahaludi ninna. Songo dia col mahaludi on. 10 jam modum. Sadari. Mulu modum mana pukul 10 dungo pukul 8 du kabisa mangan siang musai 2 jam mai modum. Haludi mai. Walu jam istirahat merkato-kato. Holan onom jam kerejo. Haludi mai ninna si Aristoteles nama kutip bauda. Alayong kosol mana ucor butin ni mana? Anggon B2 maon. Inna. Dia may saplopat jom modup sadari. Walu jom istirahat. Holan opat jom makariju. Anggui B2 may. Alayong ko seniman. Mulu seniman di doko ni mana? Modo mi mana antara opat tuonom jom bu sadari. Karejo antara 10 jam tu 20 jam. Ima seniman. Sonari suku-suku tu hamu. Jol maha hamu menguton Aristoteles. Hamu mengalusi. Anggo Yesus mamake waktuna. Na tulus 1 tahun ni lawi mana istirahat. Alay nakpesongoni adong go fleksibilitas di Yesus.
Setia doi mana tumisina. Ima mewujud nyatakan karya keselamatan Tuhan bagi dunia. Ido misina hola robur kanani. Sebetulnya nana yang istirahat doi mana. Unang ngong nyambab boto alai Roma buru kanani. Tuhan asiro ham diau Kyrie eleison. Pity on me, oh Lord. Di pamalumi mana? Ilayani. Songon ilaw mana mo sa mulak tu Galilea. Ngay turong jolma. Ima na mabuan na nengel doon nangunguy. Habisi mo sebwa. Unak pabuah-buah muda. Lapatan na asanang ko sa otik jo istirahatin na. Hapi lami pabuah-buah. Lam gudang masolma. Alay margugudoy ba na? Memang di ngulut tahun, adong go tugas khusus, adong go tugas umum. Hami padita pe adong go tugas umum mami songo jolma. Urusan nami do keluarga nami, ikut dohot do kami tu adat, ikut dohot do tu masyarakat. Tugas umum mai. Alay adong go tugas khusus di padita. Sudah hita adong go tugas khusus. Naikon fokus hita tu son. Adong musedo tugas tambahan. Adong musedo tugas sampingan. Oh pati tugas sih. Tugas umum, tugas khusus, tugas tambahan, tugas sampingan. Jalek konting kanula honota songo kalak na marhapo satu jauh bahita. Nunga dibigi hoja mitau. Kamu sudah dengar khotbah ini. Aha mabay nung wano dosud. Lamtang jala matoras mahamu. Asa marhaposan jala taat tu debata. Asa marhiti hamu. Dibereng na humaliak kita. Nungat sundenggan sa luhub na dibayad debata. Di pasu-pasu debata mahita. Amen. Mau lihat di pasar roh nami tu huamang perdengkan bahasa. Nunga hubigi hami hatami. Lopo ko jalaturasi homay. Pergugoy mahami mangareduti. Asa tuk saluhut purtibi om mamereng. Nunga saluhut dengkad di baiko. Marhiti Yesus Kristus. Amen. Hamwa kadongan. Tajak koma jala tahanguluh mahatan di debata. Maredde hita huhut papungupeleat.
kita mangedehon ayat sada. De bata amanami na di benua gijang hodo haroroan di saluhut silio-leon na ding gado nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami masyan na nileomi tu hami pelean nami tu ho say jalo may gabi uap na hutjus di julum pasu-pasu may jala ramoti asaw prahasya kami pelean of pati bulok karajao mo di taonga-taonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di benua gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaw mo say saw malomo ni roham di benu tongosong na di benua gijang leom matuhami sa darion hangulua siap hari say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Hamu huria na hinaholongan jalan na tinubos ni Tuhata. Mulak mahamudi baga sa dami. Jala-jalo hamu mapasu-pasu siya debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadame na tutodim.
Oh